Galing. Pikit. Ang galing. Nalok ko. Pikit. Clap your hands. If you happy and you know, clap your hands. If you happy and you know, when you win, you let you go. If you happy and you know, clap your hands. Yay! Happy Galing nga. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. If you happy and you know, clap your hands. If you happy and you know, clap your hands. If you happy and you know, and you feeling let you go. If you happy and you know, clap your hands. Tatanungin ka ni Mama ulit ha kung anong kulay ha. Okay? Okay. Anong kulay nito, Dwayne? Ito. Ito. Ito, Dwayne. Orange. Ito. Ito. Yay! Palakpak. Palakpak daw si Dwayne. Yay! Tali na. Mo ako? Hindi mo ako titigilan? Isa. Dalawa. Tatlo. Dwayne! Ginagaya mo ako talaga? Ha? Ginagaya mo talaga ako? Talagang hindi mo ako tinitigilan? Ha? Ginagaya mo talaga ako? Matikas talaga ulo mo, Dwayne? Isa. Dalawa. Tatlo. Talagang sumisigaw ka pa? Hindi ka titigil? Sa kakagaya mo? Uulitin mo pa yung sinasabi ko? Sinasabi ko? Matapang ka pa talaga? Paluin kita, Dwayne. Mama. Baho ka pala, mama eh. Mangit! Ayit. Bawu! Awo. Asim! Asim. Bawu! Awo. Dideng! Dengdeng. Bawu! Awo. Asim! Si. Gaya-gaya! Aya. Mangit! Anit. Asim! Asim. Diding! Ni. Bawu! Gaya-gaya! Aya. Bawu! Awo. Asim! Amin. Mangit! Anit. Akin yan! Arinan. Gaya-gaya! Asim. Bawu! Akin yan! Mang. Akin yan! Akin na. Gaya-gaya! Aya. Bawu! Awo. Asim! Asim! No.
Dali. Kai! Kai! Magaga! Pinip! Mama, sobrang napagpalo. Tanggalin mo nga yung mukha mo sa Irene. Sabi niya po kay Ma. Sa ulo na po. Sino may damit mo ginelo? Papara mo. Baksak. Baksak ang pupoy ko. Bagsak ang bata. Ano yung ito? Dasal, Holy Spirit, Amen. Game! Hey!